March ni somni le pali ania MSDA sub headquarters Longtlai le PSDA general headquarters Longtlai tangkop malak na sak Longtlai college venga zirtir tu te khwalbuk teachers in chu voin khan Mizoram Legislative Assembly Deputy Speaker Puh Biak Zawan Hong Puh Biak Zawa chuan teachers in lungphum chu ama ngei na phum thu le hun rei lo te hnuah hon theia pe ani ta le ama ngei in a hong le thei chu lomum ati thu asoya Mizorama teachers in nei thei khopui an la tam lo laia Longtlai in anei thei chu district tan mel lungpoi mo tak le maso na chuan om tak nia a hriat thu soin mani in seng sawa malatu Middle School Teachers Association le Primary School Teachers Association te chu fak om ati thu asoya teachers in chu amamo tu te tan thamuang taka in ha na tur hun thatak ni in abik takin thingtlang lam atanga hun puya trul le poimo tia local zirtir tu te tan atangkai le zual hle don ani ati Puh Biak Zawa chuan zirtir tu te chu midang te thiam na pe chuak tu le mi hring cher tu an ni awangin an hna po na za om le na poimo tak ani ati a sarkar po in zirtir tu te le zirna ngai poimo in zirna konga mason na turte zirtir tu in dailo na khuru tur le zirna ti changtlun nan te na satakin ma ala reng ti asoya zirtir tu te chu an na tho manga ram le nam siam tu an ni na in therenga rinom taka an na thok tura cha in thataka sarkar thopui zel turin asom he huna khol za om lai autonomous district council rural development changtu executive member pu lalom sanga apeto chuan khwalbuk thatak din ani rualin thiang hlim le za om taka enkol apoimo thu soin a om na khotlang ti trop tu le thenom khoveng te tan noksak ani lo nan mi khwal thlen chung changa in kai hroina dan thatak siam turin MSDA le PSDA hroi tu te chu acha a zirtir tu kalkhom te chu Longtlai district chunga zirna ti mason nan theitop chhuwa zel turin acha bok teachers in honna hun hi teachers in committee chairman Pubi lalchung nungan kai hruain MSDA sub headquarters Longtlai president Puh Vanlal Kulan kalkhom te lomna thu asoya LKBK general secretary Reverend B Zazon alai chuan hun ser mangin teachers in chu pathian hena ahlana teachers in committee secretary hena tangin teachers in satura malak chaudan report ngai thlang ni in asatu engineer pu robin vanlal rina hena tangin technical report ngai thla ka ni a PSDA general headquarters president Puh Lorin Lianan thu soi bokin TIC assistant secretary Pubi lalmuanan lom thu asoya LADC MDC puti laleng muanan tongtrai na hun mangin hun akhar voina Longtlai teachers in honna hian LADC member te sarkar official te zirtir tu thoklai le pensioner te khotlang hruai tu political party hruai tu te tlomngai pol ai ole chanchin bumi te antelani teachers in honta khi chengnoi za somnga senga sakni in chongli ania azau zong hi adung lam fit somli pathum le awang lam fit somthum ni in ground floor a tenki first floor a chokidar quarter le dining hall second floor a conference hall le office third floor a dormitory lobby le room panga da ania room tina hian bathroom da telvek ani bok February sangni somni pakhat atanga tranin March sangni somni pathuma sakzo ani Longtlai teachers in satur hian MSDA le PSDA chuan asang ve amala in PSDA te malak bultran puinan hian ahun laia Longtlai is bial to MLA Puh Zothang lian chuan cheng noi ni apea anua MSDA le PSDA chuan joint action committee dina malak dun relin cheng noi som panga ve an thoa malak dun ani nu hian Longtlai college venga amun tur cheng noi som thuma le ani a ni som ni thakhat sang ni som ni pakhat khan Longtlai is bial to MLA Puh Biak Zawa chuan alung phum phumin bultran nan cheng noi nga apea
teachers in saknan hian MSDA le PSDA member tinin thatin cheng zali theu tho bokin malak chhun zom ania asatu engineer tenena inremna angin asatu ten anmani sumsenga sa in MSDA le PSDA hian thatin cheng nuai li in an rul zel ani